So, des macht er nimmer. Ach, was hammer denn do Schins? Eine Nagelpistole. Why is Bullseye here? How the hell should I know? Okay, Kollege. Kingpin doesn't tell me anything. Und da is, wenn mer die Zeit, wenn mer schaffen, dann kriegen mer nämlich Energie. Kingpin hired him for protection. He's got some special kind of armor. Gut, des is des, was mer wissen wollen. Na jetzt. Hey, Frankie, about time you got here. Was, Bullseye? Wo is Bullseye? Ach, do is er. Ah, den treffen mer gar net. Bleib nur do, du Ratte. Those knives are sharp, aren't they, Frankie? Try to keep up, Frankie. Nur Freunde nennen uns Frankie. Und du bist nicht unser Freund, Kollege. Bored over here. You got nothing, Frankie. Halt, jetzt hammer. You got nothing, Frankie. Juckt des den eigentlich irgendwie? Zieht's ihm überhaupt kee Energie ab? Jetzt hat er was abgekriegt. Ja. Sag einmal. Try to keep up, Frankie. Ach, des zieht aber viel Energie ab, oder? Ja, wenn er uns trifft, dann Sucks to be you, Frankie. Dann wird uns einiges abgezogen. Jetzt, wenn er mal grad do bleiben tät. Dann eben auf die Tour. It's like a waiting room for hell. Take your time. Sucks to be you, Frank. Der is aber lästig, oder? I'm getting bored over here. Bullseye, für die gibt's einen grausamen Tod. Dafür, dass du so lästig bist und mir immer davonlaufst. Those knives are sharp, aren't they, Frankie? Was treiben denn wir da? Is es da hier Fangerl spielen? You got nothing, Frank. Oh oh. Wanna play catch, Frankie? Ich glaub, dass wir das gar nicht schaffen, wenn wir so weitermachen. Weil der einmal rumturnt und rumspringt und weglauft und alles Mögliche treibt. Grad die gegen uns kämpfen. Nebenbei geht uns noch die Muni aus. You got nothing, Frankie. Was jetzt? Jetzt haut er wieder ab. Na super. Ja, dann tigern mer em mal noch. You there, report in. Ach, die annern Herrschaften kommen aa schon wieder. Die, sucker! You see him? Ach, wir haben's. Wir sind gleich tot, wenn's weitergeht. Here, you can have my gun. Der gibt auf. Das is gut, wenn er aufgibt. Denn dann können wir uns wieder Energie holen. Come on, you bastard! Geh mit. Ah ja, da hinten haben wir was. How do I get to Fisk's penthouse? Up yours, Punisher! Stop it, you bastard! The stairs are through the double doors. Please, let me go. So, verschwind. Hat da noch geschossen? Vielleicht da herinnert. Oh weia, das Treppenhaus schaut nicht gut aus. Da werden sie uns wahrscheinlich gleich angreifen, wenn wir wieder aufrennen. It's the Punisher! Ja, genau. So, jetzt aber schnell weg da von dem Treppenhaus. Die, sucker! We need backup! So, jetzt weg da. So. Die können ruhig da unten rumballern. Wir hauen ab. Und zwar da einer. Haben wir denn da irgendwo einen Kingpin? Da is zu. Ach so, dann haben wir den nächsten Abschnitt. Und die Frames-Zahl hat sich wieder gebessert. Three strikes and you're out, Frankie. Ach, Bullseye schon wieder. Try to keep. Können wir jetzt den wieder neu laufen? Das ist gut. Ja, und wir haben. Jetzt schießt er schon. Over here, Frankie. Aber wir schießen nimmer lang, wenn's so weitergeht. You got nothing. Wanna play catch, Frankie? Aber jetzt hat er schon gut was abgekriegt. Try to keep up, Frankie. Jetzt müssen wir gerade. So, Bullseye failed me again. Tossed him out the window. You're planning the same fate for me? No, you would have to roll. You think I'm behind these attempts on your life? And you're not. Well, that's a relief. You've been duped. Someone is using you to weaken me. He or she pointed you at my Gnucci and Russian organizations, and you've obediently taken them out. You're just mad because you have to post more help wanted ads in the papers. I must deal with this attack. We have a common enemy. It is in both our interests to find him and eliminate him. Gut, Bullseye is erledigt. Und Kingpin is uns entwischt. So, jetzt hammer, was san das für Herrschaften? Yakuza, what are they doing here? Das is die Yakuza. Cover me! I'm firing now! Wir bräuchten jetzt emol oan so en Herrn. Könne mer den oan fange? Au. Don't let him get away! Au, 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 au. Kenji's down! Wie viel san denn das? Könne mer die do aa noch, ne? Das könne mer. So, Freunde, jetzt reicht's aber doch. So, jetzt haue mer den emol do rein. Okay, wir haben kaa Knarre mehr. Zumindest kaa zweite. Get back to the elevator. Need to get out of here. So, Sturmgewehr. So, jetzt müssen mer do außi. So, wo geht's außi? Do san mer kemme. Ach so, do war das do. Sauna. Do is zu. Dann fahre mer obi. Yeah, Freunde. Ach, was haben se denn do? Die, sucker! Gut, jetzt haben mer Sicherheitsmänner und die Yakuza gegen uns. Der ballert nimmer. Granaten haben mer keine mehr. He's over here! Help! So, jetzt müssen mer mal wieder aufräumen. Kruzifix. Kommen denn die Junge her? Granaten haben mer keine. Jetzt haben mer. Wen haben mer denn noch? Und wir haben noch das Dynamit da hinten. Also das C4. Auf was warten er? Und das holen mer uns jetzt. Mehr Granaten warten wünschenswert. Das is fast immer e bissel z'weng da. Time to leave. So, und jetzt, was machen wir mit dem C4? Können wir da irgendwo sprengen? Oder müssen wir jetzt ausseh? Na, da is zu. Da is aa zu. Jetzt is alles zu. Können wir denn da nix mehr? Ach. Jetzt is die Knarre schon wieder leer. It ends soon, Punisher. Kill him before he kills us. So, heraußen san wir wieder. Jetzt müssen wir grad noch finden, was wir mit dem C4 anstellen. So. Und sonst keiner mehr. Gut. Und jetzt in Deckung. Jetzt werden sie wahrscheinlich gleich wieder irgendwo kommen. Richtig. So, paar Sekunden noch. So, am besten wir flüchten. Sit down. Hurry up. Nice disguise. Subtle, inconspicuous. Yeah, it might be funny to you, but I'm dead if they find out I talked to you. So tell me something worth dying for. Kingpin was telling the truth. He's not behind any of this. It's Jigsaw. I left my scorecard at home. Who's Jigsaw? I don't know. All I know is that his face is damaged somehow. Like, it's all cut up. That's why the nickname. There's a Yakuza gang, the Eternal Sun, moving in on the Gnucci and Mercs operation you'd cleaned out. And? Guy named Takagi heads the gang, but Jigsaw's become his lieutenant somehow. He's leading the strikes on the other gang's territories. Find out who Jigsaw is and where he'll strike next. I can't dig anymore. They'll find out. Do it. I need to know. So, Fisk told you he wasn't behind it. You believed Mr. Fisk? Of course you did. You were... Hold it right there. Anything my client has said without his attorney present is inadmissible. Mr. Castle, don't say another word. Too late, Murdock. Go home. Mr. Castle, as your attorney, I strongly... I don't need a lawyer. You're fired. Mr. Castle, this is very ill-advised. Objection noted and overruled. Well, nice of him to stop by. Where were we? We were talking about the Kingpin claiming Frank had been duped. Did you believe Mr. Fisk's claims? The fat guy seems sincere. So you now believe that someone manipulated you into attacking Fisk's business associates. For what purpose? To weaken Fisk's criminal empire, alleged criminal empire, and make it ripe for a takeover. And you believe this Jigsaw guy and a Yakuza gang called the Eternal Sun were responsible? And you thought you'd keep them from moving in on old Gnucci operations. Gut, das haben wir abgeschlossen. War ja etwas komplizierter diesmal. So, was hammer denn an Upgrades? Da könne mer einiges mache. Wie wär's denn mit Body Armor? Dass mer mehr einstecken. So, en Slaughter Mode, da mer e bissel ausbauen. Okay. Halt, nochmal zurück.